Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) menyampaikan sejumlah wilayah berpotensi hujan lebat serta angin kencang Minggu 4 bulan 1 2026. Masyarakat diharapkan agar lebih berhati-hati dalam merencanakan aktivitas, terutama perjalanan darat, laut, dan udara, serta kegiatan luar ruang seperti ibadah dan wisata. Masyarakat juga diharapkan agar menghindari area terbuka saat hujan disertai petir atau angin kencang, serta menjauhi pohon, bangunan, atau infrastruktur yang terlihat rapuh demi keamanan. Minggu 4 Januari 2026. Hujan sedang lebat, Sumatera Utara, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Tengah, Papua, Papua Selatan. Hujan lebat sangat lebat, Jawa Timur, Maluku Utara, Papua Pegunungan. Angin kencang, Maluku. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.